Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу аьлла, салам-маршалла ду хӀокху Европера, къаьсттина Бельгера, город Санкт-Николасера дӀа вай мехкадега Рамзан-Хьаьжига, оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху цхьацца еккаш йолу кӀала цӀоканийн дуьхьа луур ца долуш, хьо везачийн даимна дог-бӀаьрг хьоьх доьлуш, АллахӀ Дала тхуна могуш-маьрша вахавойла, я Рабби, я АллахӀ. Со юьхь гойтуш верг хӀокху цхьаъ бен вацахь, алхьамдулиллахӀ, вай хӀокхахь да а ду хьуна шортта, валлахӀи, дукха накъостий а ма бу, шортта ду хьуна. ТӀаккха цундела суна даггара хӀокху Евромахкахь бехаш болчу вай къаьсттина дуьхьа нохчийн къомегара хьоьга иштта дуьхьа доггах баркалла ала лаьа. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала тхуна могуш-маьрша латтавойла хьо. Дала хьо дукха вахавойла. ВаллахӀи, тхуна хьо дукха а ма веза, ахь динарг тхуна мехалла ма ду. Цхьацца кӀезиг-мезиг йолу хӀуманаш хӀинца цхьа миччахь ю ца хаьаш, хӀокхахь ю уьш шу, цхьацца къевлла яьлла лелаш дуьхьа. Цунах дуьхьа дехар ду-кх сан. Цхьаллиг цхьана кепара, лараме паччахь, мехкада Рамзан-Хьаьжа. Цхьаллиг цхьана кепара хьайн дог ма дода, Делан ван, тхуна хьо дукха везаш ма ву, хьо хьан сий деш ма ду, дийр долуш ма ду. Хьан сий ца деш, ахь тахана оцу махкан, халкъан бина болуш болу и дика болу, и кхиам, и цуьнан сий дан ца хууш йолу цхьа кӀала цӀоканаш яц, уьш вайн нах ма ца хета. Вай хӀокхахь Дала мукъалахь, лечкъаш ма дац, лечкъар ма дац, иншааллахӀ рахьман. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вай махкан, вай халкъан пайде хила. АллахӀ Дала эхь, яхь, ийман, собар, хьекъал, доьналла лойла вайн. Дала Ӏалаш дойла. Ахмат сила, Россия мощь, Аллах велик, Аллаху акбар!